بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga kakasihang Islam, yari nisab kita niyo ha programa sing kita niyo biya na sindom ini. Salam kasila sa muna kanyo hamang sila kimikita iman sin timatay mo sin salam kasila sa hanga halapal. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jadi ya mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sangat in pagsarang sukun nato patuhan Rabbul Alamin sin masi-masi in kita niyo yari dirihilan pa kanikmat-nikmatan lagi luwa na may nikmat kabuhi sing kita niyo dahil mga salabo-labo nikmat pamano siya amuin yung pa in kabuhi biwusin Allah Ta'ala kanila. Lagi in nikmat ini mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin na usang nato pa pakawayaan sin Tuhan nato Rabbul Alamin, amuin na usang nato paaram Islam karena ingkabuhi si manusia ingkabu sing kita ni mga palangmungan haaram Islam apabila di nato mausal pakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala na nuslis da ingkabuhi nato di hadunya bang wala nato napapakay in aram Islam pa kabuhi sing kita ni. Pasinyo po natutod in pag-iman palong simbigi jantong nato mga kiaulungan sin Allah Ta'ala hasupaya inili kita niyo malungi haadlaw wanahana. Na in pangadya sin kita niyo masi continue in pangadya sin kita niyo nasabot nato na in mga atinya in kamatanan sin tungod manunjuki pasiher ininiway luntod pagbarwa inini magjato in inimunan kaya tak nato na in mga kadalil-dalilan halom sin Quran mahamulnya na may takato taniyo sinin sihir ini bukon sadjalong tabi mga angan-angan atau bukon sadjabi mga among kalalango ang alangkan ininimatan demikian nisabot nato ning kay mananding mga kahadis-hadisan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam na may takato taniyo in kakahinang sihir inini mattan tuod dahil sabihan inang supaya in kita niyo kaya itasin na sallallahu alaihi wasallam supaya kita niyo makaanib makahalili din nakakainang ini sawab in hinang ini hinang kabulusihan sin Allah Ta'ala lagi din habang adusa sa labo-labo amain pa ini inhinginang kanya. Mga kiulungan sa Allah Ta'ala din mga mangamit tiyulong ta hadis na sabot sin kita niyo long ta kahinapusan amin hadis na sabot sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Nabi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulu jannata mudminu khamrin wala mu'minun bisihrin wala qati'ur rahim. Rawahu Ahmad. In ini mga kiyakasihan sin Allah Ta'ala dalil menunjuki jabaitaan kita nyo sin Rasulullah sallam nabog na rin di in sihir ininimat tangtod uni makna sin hadis mga kiyaulungan sin Allah Ta'ala hadis ini tudeng ha mga tumpukan thalathatun la yadkhuluna jannata illa ba'da an yu'adzabu fin nari muddatan lidunubihim wa ma'asihim.
ikaysa niya amuna in mudmin wa khamrin iwan mu'min bisihrin qati'ur rahim. Mudmin khamrin يعني شارب الخمر الذي أدمنها يعني يداوم على شربها. ثانيا amin mu'min khamr amuna in pati inumun sin makahilo. Amin pati inumun sin mga makahilo di na sin mga alak iwan umu na jinis amin mga inumun yaw na insaya to amuna in habit niya ang sarapat may na at papagbati niya amuna iniinuman niya waktoy. Amuna iniinuman niya waktoy sambil hamay na at pamahapon amuna dyating hinang niya ini matawag pagkawakan sin kita rin mga bangsa muslimin inihanahum Allah subhanahu wa ta'ala amuna to inahabit sin sila insang biliabutan na sadya sin kamatay halong pag-imangan halong pagmaksiyat pa Allah subhanahu wa ta'ala na dihay nibita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na imaksud sin hadis di sila ini makasud palom sin surga malingkan impuas na sila amuin adabun halom sin pinarka jahannam amuin paluha yung patud sila rin dito hato tupot Allah subhanahu wa ta'ala in makaingat kanila lang tabang ya'din in lungay nila adabun ha pinarka jahannam karena hangaan siya muslim nag-iiman pa Allah ta'ala sumarawa siya ini lang ta hasabab sinaming maksiat niya amuin yabutan sa sin kamatay halahahal amuin nagiinom sa sin alak nagiinom sa sin makahihilo tinamuin tabiyat niya na sin inyat to ini kawan niya mu'min bisihrin ma'na mu'min bisihrin ya'taqidu anna as-sihra yu'athiru bidatihi la bitaqdirillahi wa iradatihi. Maksud si mu'min bisihrin amin siya butin Rasul sallallahu alaihi wasallam lamun siya hatuya tuan mu'in di pasurun sin Allah ta'ala surga malingkan in puas na amuin anahun adabun sila di pinarka jahannam mali'udhu billah ini tupot Allah ta'ala in makaingat bang in ilugay ni nadun hayaun adabun pinarka jahannam na ini amuin nag-i'tikad siya amuin nangangaharad siya bunatod in sihir yaon amuin makakubdan to daming makarihil bakkas to daming zat niya at inamaktaksi magbakkas to in sihir mismo yaon in amin bukon lang na dahil ha pakadaran sin Allah ta'ala dahil ha parbantaan dahil ha kubdan sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan dahil ha pagbayaan niya bangya to inamu ini'tikad niya nga at inyami mismo to din sihiriyaon in makarihil amo in makakugdan amo in makadihil ano tama amin in makaepektod na bukod din pagkagansin ng Allah Ta'ala bukod din pagkagansin ng Allah Ta'ala na tanto nakalamod siya habita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amo na in wala mu'minun bisihrin amo yatubit sin Rasul sallallahu alaihi wasallam namuding ang mga tuli pasurun sin Allah Ta'ala surga sehingga mo in mapuas na in adabun sila siksaon sila halong pinarka jahannam ini katunya mga katasi aram Islam amo na in qati'ur rahim qati'ur rahim hanirun li aqaribihi wa fala yasiluhum wa la yazuruhum ini siabot sin Rasul sallallahu alaihi wasallam lamudeng hatu di pasurun sin Allah Ta'ala surga sehingga in sila ini amuin puas na amuin siksaon anawon sila dito ang pinarka jahannam sila muin muddah at iniluway tupot Allah Ta'ala may kainat bang iniluway sila muin siksaon sila ang pinarka jahannam sawab sila muin hanganin siya muslim sa nagsisipat siya sila muin mamumugto isin pagkasilasa habog sa muslim sa isipat niya di misan sumugpat sin pagkasilasa sin sumugpat sin biya din hikahugot sin pagkasilasa haantara sin sila at tawakan siya yan gangan manay kuri siya lumayo siya din ng mga kalawlasyan niya di niya tusog patong inararanak kasilasa sin mga kalawlasyan niya at tawakan ng sopama kalawlasyan kakampungan si maas niya labi ng bang sopama nawapat na imaas niya nadun hayan in yakato long tabuni yakato anak bang nawapat na maas
na insuway to impatut lasahon taray sab in mga si ang mga langon nila in mga tay mga nila in mga kalawlasan amin narara nila nagkasilasa suway ito sugpaton mga kakasihara misda ang payan baliktad in hal ngalawa ng pagbisita-bisitahi ngalawa ng pagziyara-ziyarahi gaman in kaywanan ang in tambong na sadyain lawang simpamaybayin niya di na misang mawaya amin aon makabisita dahil ha mga kakampungan dahil ha mga kadayolasyaan dahil ha mga labilunga namang sopa maaon lang tatara paghula-hula kalawla siyang sibu dalasya mo iban sinlasya sin taiban mo simbana mo sin asawa mo ano kayo no suwayat to pangutong daman in pagkasilasa ay ni ayaw awnon in amo in mamugto ikaw sin parsugpatan sin mo in hikaw mulut hikaw kusog sin pagkasilasa ang Islam nasulat to fala yasiluhum wala yazuruhum di niya biyan sinasabot sin kita nyo di niya na yan to pagbisita-bisitahon yung mga kalawlasyaan niya insuway mga kakasya ang Islam insuway awnon in pagbisita-bisitahi pa mga kakampungan sin kita nyo labilugan na mga langgong tayo mamot si maumaas sin kita nyo siho dahirayahan yun ni miskin awnon tuwang sabab sinamo dayahan ba sila inig kita miskin da maluman ako mamisita nga to kanila ayaw mga kakasiaram Islam inya to hirong harasin iblis biya din sadya hindi maon yung parbagbutan makusog sin nagkakasila sa aram Islam labi luwa na inamo imaglawlasya insuway to pahutong nila ayaw sila marara nga abi-abi sin syaitan sabab in syaitan mga kiaulungan sin Allah Ta'ala wayrun to maksud nila yan biya din sadya hikapagpulakkan at sin nagkakasilasa namo yan mga kiaulungan sin Allah Ta'ala mga sarapat bang auling ha mga namugto sin pagkasilasa sin ikaw na ayaw mo sampang nga sinamuin kaman amuin dunulan mo sa gaman sampang mo siya ang biya din hindi yung sabab hikapagpulakkan at sin kamo dan biya din sabab hindi hikapagbutas sin kamo kaman amuin sampang mo sin labi dayaw dahil hayat to mga kiaulungan sin Allah Ta'ala pag anad-anaran yung mga yato dalihay ni isyahid mga kiaulungan sin Allah Ta'ala an min Nabi sallallahu alaihi wasallam naha anil i'tiqadi anna sihra yu'athiru bidatihi wa innama yajibu 'ala al-mu'min an ya'taqida anna sihra aw ghayrahu la yu'athiru illa bi iradati Allah subhanahu wa ta'ala qala Allah ta'ala wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idnillah surah al-Baqarah ayat 102 ini sabunato din Nabi sallallahu alaihi wasallam ang hadis na sabot sin kita niyo na amin kang mangan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mag-i'tiqad ko ihin mag-i'tiqad ko amin kahararon mo sabunato in sihiryaon in katahinan sihir amo to diaon in makapugdan amo to diaon launta amin zat niya in launta makarihit ta'thir amo in bakkas sinangin hinangyaon na inna tupinlangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa adapon in wajib habar iman in mag-i'tiqad siya bunato din sa hiryaon iban sin maluwainin niya ununa la yu'athiru yan makakugdan di makata'athir di makamuin lungta lungta ipek sin unong pamaradyaan maningkan inyat tuday ha pagbaya sin Allah subhanahu wa ta'ala dan simpama sin Allah Ta'ala wa na'amun bidarrin bihi min ahad illa biidnillah wa yun mga kumugdan kambaratan pamano siya pagkasusyo na maningkan ininiling ha puas lang taring ha pagbaya sin Allah subhanahu wa ta'ala amo yan insuway ang matinya tekad sin bariman imbiyato demikian din mga hadis qala ibn Mas'ud radiyallahu anhu man ata arrafan aw sahiran aw kahinan fasa'alahu fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam in hadis ini mga kiaulungan sin Allah Ta'ala
atau din mga bangsa muslimin hinihinang pasimba ini hasawab sinamuin kaawam sin sila atau kan nag-awam-awam hadis na kanib ni Mas'ud kiulungan sa sin Allah Ta'ala hisyusyalom na minto sa mga tao arraf tao amuin mangingita magpuputika atau sahiran atau magsisihir amin sihilan yaon matto sila isyusyo na din ang katao din na ipon sin Allah Ta'ala matto kanila ini o kahinan atau nabi ana sila minitang kahinan minang atau magpuputika maglumudjong ang ating ang nasa makaingat sinang kumangay magkita magputika-putika atau pagubos yasulu nila yato sin na kawayaan nila at yung kawayaan nila hatingon dan singkay naman sa pa na insya wayron pa nakawana sabagos miyabot na yung pangumulan niya pusmat to siya asubuhon niya upabaha o pabain nilong niya sukod kumakawana atau kang mangisabon niya sugol o pawain ni sukod ko in makawana pa ako in mga katahinang dia ini mga kiaulaman sin Allah Ta'ala pagubos magkiharad niya in uno baita sinamo in nangingita yun tinamo in magsisihir yun na tanto nakapagkufon na siya doon hanap paturon pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakapagkufon na siya mga kiyakasihin sin Allah Ta'ala na suway ito linidin ng mga ibtila sin Allah Ta'ala on waktu makahinang biya iniipon sin Allah subhanahu wa ta'ala na suway ito animan mga kiaulungan sin Allah Ta'ala hasupaya hinangta amuin nung tamasi-masi madawhat nito indirihilan intumbas sin Allah subhanahu wa ta'ala ayaw na tuupasun mga kiaulungan sin Allah Ta'ala naman kita yung pamanga asbab intishar sihri wa buhur sahara pamanga kasabab-sababan timaud sinaplag inang ingkakanyang sihirian iban di mangyutday sa mga silamuin tao at iniya sihiran نعلم أخي الإسلام أن هناك أسبابا لانتشار السحر والسحرة ومنها أولا تفشي الجهل في المجتمع الذي يتواجد فيه السحرة فكلما كان المجتمع أجهل بدين الله كان تواجد السحرة فيه أكثر هنا أمنائن تو أمن يوم كجاهل مله artinya sinapag in kajahilan humano siya buha society timaud artinya ini nang sawab kaya taod sinang inlong teke sa plug in kinasen hasawab sin kaawam na to haam Islam ni mayo nakita niyo pamandu sin Allah subhanahu wa ta'ala iman sin rasulnya pamandu sin Quran iman sin pamandu sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na naglalay ang mga inmin ng sawab na bunghayan kawaakan mo in mga inong tasumaplag in kakahinang sihir na magsusuhong ng tayong kaon ng simangangan siya bunghayan ang in nakalandong kaawam nila haarama sin Allah Ta'ala na nung isang tumaog in mga ilmo sin sihir ginis-ginisan na in sumaplag bunghayan amayan to in hikaruan in kaisa niya hindi karuan yang mga kakasihan si Allah Ta'ala al-ada'u wal-baghda'u bainan nasi minal muslimina wa ghairihim namo yan muna ay hindi karuan nga ang munain pagyantahi pahantara sin sila wal-baghda'u sin pag-ambul da isin sila hantara ay hantar sin nano sa din mga kamusliman at naon doon yung pagbantahan, naon doon yung pagkialong-kialong, naon doon yung pag-ambul da isin sila, hantara sin kamusliman, imasin maluwain din kanila, na ang mayon ng sabab lumanyot mayta, fa inna fatha bab al-ada'i wal-baghdha bayna al-muslim wa akhihi sababun litamakkun as-saharati min istikhdami sihrihim ngayon yung sabab na ito natin mangyan naukab ng kalawang-lawangan at yan maawang naroon yung pagbiyanta hisin sila yung sin pag-ambul da'i hantara sin muslim patay manghud niya ining sabab ang mapaon at niya ang mahinang sabab
ang jumato lang tabiyahan in kakahinang sihir ang yung usalong hinaing kakahinang sihir yan unin sawab bi anna al-muta'alini kathira ma yarja'una ila as-saharati wal munajjimin liyantaqimu min ba'dihim al-ba'd illa man rahimallah undu kayfa yajma'una bayna anwa'il mubiqat mga kialungan sinallah ta'ala ang sawamita ang waktu bang naawon yung pagkyalo-kyalo yung pagbiyantay sin sila in kamatauran noon sila pa mga sila bumulat-bulat sila noon pa mga taong magsisihir labi naman anong sa upama in maaton niya biya mga ganta niya di siya makaraos naon makapikil siya matto pa mga taong magsisihir ang may pakugdanon niya in tawa mo in narani nagkalo narani amin lang ta anini nagsagda supaya sadya amo in makalog dabang sa pangin siya wala nakabawas na dun na to hindi pamawas niya usalon niya intaw magsisihir yaon at asan niya bayaran harang man kugdanan sinsihir intaw na ranya nagkalo ang yan mga kakasiaram Islam bang hiniha inimat kung nasiya niyang takimang supaya mo in mangbiya din sa dyan ikabawas nila mo in magreben sila misin kakahinang yanto malingkan isusunod dyan kialungan sin Allah subhanahu wa ta'ala dahil naipon niya ini hasawab sinamuin inyato ibang sin nakalando sin kaawang na amat may nang sawabi kakapto nila pang mga tao magsisihir amo yan din mga sawabi karwa in sawabi kato dahil mga kasawab-sawan ini kato tasallutul kuffari ala muslimin fa innahu min al-musallam bihi wal mushahadi iyanan anna wujud al-kuffari fa awsat al-muslimin بغض كل مسلم في الأرض واعتبر وجود الأعداء في قارة أفريقيا فإن السحر فيها أكثر كثيرا من البلدان الإسلامية الأخرى وذلك بسبب كثرة تواجد العدو والمغتصب فيها والله المستعان ini katunya hasawab sinamuin nagmanja in mga kuffar nagmanja na in mga kuffar doon na mga kamusliman nabi anan sin noon ini timatampal iban kaya sasakupan sin kaywanan kasakupan sin kita niyo ang kikita niyo kaywanan ng mga kamula-mulaan ang ini jumajato hasawab sinyaon sila ang hinkapag ininong takyapag manjaan sin kuffar di na magkahiwal ng kamuslim ng gunhayan dahil sawab yan inkayman na din mga kamuslimin ang umusal na sila may kakahinang sihir diya din sadya minung tahasawab sin kalaman nila hatawakan na sawab sinamiin kulangin long tailos nila ang umusal na sila yato sinamiin kakahinang sihir diya din sadya at inauno-uno na dyan isa din kapatay ng sihir at diya din sadya hinikaato nila sawab iniyang muin kikita nila yaon sila kaya paglamanjaan na misang pabiyat mga kada sa aram Islam inya tunyarang na sinsyara sin aram Islam misang pagkaunan nila amon yaon na mamanja in kuffar paros usalun sin kamuslim nga ning kakahinang sihir na misang siya long tasaw pa na shahid hindi dinain long tamyar ting pangunan siya mabilang din ang mga tao amo in shahid nabi na sin mga kaywanan mula biya na sin haula Afrika na kamatauran to ang ini mula ng kapagmamanjaan sinang insayar mataon ng buwa din kanila jinis-jinisan na magician jinis-jinisan na nagdarasin kasihinan o magtingkiwanan kakitaan magkabalik-balikin na may pamaranan niya magkabaliktad-baliktad inya to din mga kayo ang sawab na din mga hinang sihir at tingkiwanan mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala ito ang may nikato ini kaupat niya mga kalanguan na aram Islam intisharu afkar al-firaq al-dallati wal-haddama kas-sufiyyati wal-rafidah wa akhtaru min dhalika al-batiniyah ini kaupat niya sabab sinaplag inamuin hinang kasihiran iman sinti maud ni magsisihir imo na mga sabab sinaplag na in mga ang impikilan sin mga sila duwaing firak ang muing mananawag-tawag pakalungan matawag ng tumpukan ng mga simihag na pamuin paakida ang imatan akida sin ahlus sunnah wal jamaah simihag ng kanina abing tumpukan ng mga manawag-tawag maung pa
amuin hikalawng sinman sa hapag-araman niya lagi luwa na tungod papaakida mutaallig paakida imamang luluwasin amuin akida sinuin ipon sin Allah Ta'ala biya na sin mga sufi biya na sin nagdarasin katasawuf ini niding mga firakul balla mga kiulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bang mo kita unin mga kakinan sin sufi kita hinang lilawan agad niya agaran isusura sin mga kasaytan-saytanan niya agaran sin mga kajinjinan amuin ginis-ginisan na ipaghinangan sin sila bang mo kita inyan demikian Rafidhah iman sin mga Rafidhah yan Syiah na sila yan inamuin dahil mga firak na amuin bala amuin nagdara sin kalungan lubuhan yung pag-arama hangan ang ikikita nagdara nila pag-arama Islam sa hakikat niya sila ini nagdara sin hadlamas nagdara mang lulubusin aram sin kita ni mga kakasi aram Islam sa Hinduan kita ni sinamuin amuin bukon na halong sin sara amuin jarimun na ingkatan amuin in kabuhaan sin kita ni amuin halian sin kita ni mga kiulungan sin Allah Ta'ala bangin pang Hindu yang katan jari na sadya wayro nimbo kung wala jari na sa jakatan ang kailo jara na kita niyo so way kita niyo majara sa mga hipagpasampay sin sila umbain yan bukong dara yan lang lansara po Allah Subhanahu wa Ta'ala yan kaso na si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabang wayro unday sa wayro dato problema sa inlawin makaamuin siniham na din dito hayan to in subay to kita ng mga kiaulungan sin Allah Ta'ala iman dahil sa wabyan in subay na to day sa ingaton in alamat sin tao magsasihir sin tao alamat sin tao sahir ang tao sihilan yaon ang tao magsasihir na ang dahil mga alamat niya ang dahil mga panginahan ngayon Allah Subhanahu wa Ta'ala hakadal karos-kausan amuin hindi karos-kausan masabot sin kitab ang mga alamat amuin nihalam sin kitab ini muna may ta kita insuway tatod ingaton yung mga alamat sawab in bang natudikin nung pagkilahon di natuhatin yung nga pangilahan alamat na asa di natukahatihan di natutugkingatan ang kain katasin alamat ini sa sukusin aun alamat suwa yung pangilahan suwa ito na mo yung ingatong singkitan nyo biya na sin mga silalong niya biya sin namay talang ayatul munafiq salasa yatin niya pangilahan mo rin dunhan na alamat sin tao munafiq biya na sinasabi natin ni salasa na tininin ito bilang ng pang-upama in suwa ito kang nahan singkitan nyo in aun tun alamat ang ingkay ngatang singkitan nyo sa mga mayroon alamat na diyan hikingat na to in siya yung tao sahir in siya yung tao bukon yung tao marayaw iman yung tao bukon awang katanyan alamat mga kiaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala yun yawayan bayan ta'alam akil muslim na in wajib in subay to kayo mo in ingatong ukaw tayo mamud ko aram Islam in lumatong in umingat ko sa mga alamat at ini mga aming alamat niya aming katanda-tandaan amoy manunjuki patao amoy insahir yan patao magsisihir ini ni pakarajaan sa halwa insuwa ito na to ingaton so ang mataw din mga kato ang wakto di na to kay ngatan sa kali inharay tayaon inatayon nagdarasin na mo in ilmu sihir amoy sisihilan na kita li'audubillah لأن التمييز بين الأصفاء يكون من معرفة علامات دالة عليهم سواء yung pagpiniktahan para si man si hasaw si namin umingat kita sin alamat nila ang may manunjuki nun kanila dahil nga sa wabi mato din ng kahadis-hadisan manunjuki tungod amuin kaharwaan in umingat kita sin mga alamat nali anasin kayo hindi anasin pasabot sin kita amuin kauna di anasin mga ayatun iman hubbul ansari wa ayatun nifaqi hubbul ansar hindi nga mga siyabot sin Rasul sallallahu alaihi wasallam أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال آيات الإيمان إن آمن تندأ سن pag-iman yaon in pag-iman hanan siya ang beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hubbul ansar in ansar ang mga tao Madina ang malasa siya ang mga tao ansar
Intaw misal mansara mo intaw Madina. Bangin mano siya alamat sin malasa siya mga taw Madina. Beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in alamat yaon mimikit simbosin pag-iman niya halom simbingi jantong niya. Wa ayatun nifaq in ayat in tanda isab sin pagkanifaq aw nifaq halom sin daghan niya halom sin pangatayan niya ang pagkanifaq bulbul ansar bangin sin mga tauyan maduhal niya ha mga tao ansar. Yan ding ha mga alamat kailangan din mga biyaon maduhal sila pa mga ansar pa mga tao Madina ding mga bunahan labi dawan mga kaulamaan ini ahlul Madina nagbuing namin bunsi nila ini alamat sin awon pagkamunafik awon pagkanifaq halom simbihin ng tun ini beta ini kariwayat kabo Imam Bukhari rahimahullah subhanahu wa ta'ala hati na alamat sin pag-iman amayat mga kakas na alam Islam insumay natutulog lasahun mga silayat to bukun isus yung beta bukun kami bukun higuro manin kan Rasul sallallahu alaihi wasallam yung hadis ini hadis sahih riwayat ng kabo Bukhari alamat sin tao amin yaon yung lasa niya yaon yung pag-iman niya may lasa ng mga ansar inlawan niya inlalamat isab tanda sin aon pagkanipa kabalik-balik ka sinitan yung amoy malunsi sila ang mga tao ansar labi luwa ng mga kaulamaan amin yaon doon ngayon natin mga kaulaman sin Allah Ta'ala sawamin sila ni panulo na si mga ansar wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala min alamat an-nifaq kita nyo din mga launta in kahalawaan humingat ko sa alamat yan nasibita sa nasunod din min alamat ang mga alamat niya din mga panginahan sa nifaq ito balik yan wa dhakara alamat ahlul ijram matlab syar'i qala Allah wa kadhalika nufassilu ayati wa litastabina sabilul mujrimin ito desab sin Allah Ta'ala hawak tuman tinapos niya ngayon ya Rasulullah patap ng namin kayo na paranin mo ng kasabunalan in Quran ng hamon niya piyasawa mo kanila piyatarong mo kanila in kasabunalan sa in mga sila ang tao musyrikun na ahlul batin na hindi nila turaha at kahakaroon taman huminang pa sila sindanam in hika bunsit pa mo in lawan ng hayat to huminang pa sila sin kabatilan ang yan mga kakasya Islam yang sabab yan fakullama jaa as-saharatu bihilati sahriyatin qayyara Allah min hamd al-Islam an yatbahum wa yakshifu zaytahum na kuno ini mga bang magdaratong siya makukusog ng amelong tayong kakahinang ng kasahilan yan na ang inyong palingon nila dyan siya din pasamunalan malingkan ang day sablong ta ini piararatong sin Allah Ta'ala may kabakta sin katahinang nila mangkaw mga sin Allah Ta'ala minimanyo tiyo din mga alamat ang minsan putong sin kita niyo ang manjari na to daliluan hamang sila ang hindi nila sin Allah Ta'ala ang ingat kapandayan ang maabot nila inang alamat sin tao magsasihirayan minhan nazaru ila wajh sahib muna ang naamin ha kitaon niya sadya hapangatod sin amoy pangayhan sin tao sahid yang kingatan niya na yung tao yung magsisihir fayastashifu fihi tubhan kung kingatan niya rin yung inang pangayhan sin tao in tao alamat sin tao magsisihir demikian wadhalika min athari kufri wa li'udhu billah hasawab kakita mo yung pamayhuan nila na kalanduin long tawi umisang sahaya ng hapamayhuan sin dia mangidabos aturun mo yung pamayhuan sin sila sa meta bakkas yato sin pagkakufu amin kufur nila po Allah sumpya katayo kita sin Allah Ta'ala aw sama'u sawtihi aw maqtuh doon sadya mo in kanunuran mo sadya mo in tingog niya hamang sila lang tadihin lang sin Allah Ta'ala ingat kapandayan umat niya mo in sin alamat sin min hati mo sadya ang in kahatihan nila na kaingatan nila na in tao yaon ang inong tinhan ng tao magsasihir alamin na ba dahil hati mo niya dahil haswaran niya na ang mga kiaulaman sin Allah Ta'ala dahil mga ini muna dahil mga alamat ang tunay ng mga tao pangilangan mo doon ngayon ang yas'alul
sopama. Dengan lakin nga dari kepangitan alamat o ba'an mungkin makata'aruf. Matao din ang mga alamat niya pangilahan sa manit. Yung sumambot kita niyo, amoy na yung hamang-hamang sopama. Muna-muna yung pangasubo niya. Asubuhon niya yung taon na sasakit. Yung sopama, ang taon niya, tukan niya ini. Paubos muna in asubuhon niya. Yas'alul marida an ismiha wasmi ummihi. Asubuhon niya, ilong tain nasasakit niya, ingan niya, mansin ina niya. Amin. Alamat niya ito. Inikatlo niya, inikarwa niya, talabu minal marid, tazwidahu bi atharin atharil maddiyatin kalmusti wa thawbi aw musatatin ma yabqa bil musti min athari sya'ri inda tasrihihi aw imamat ila akhirih. Namin sumukat intaw yaon, hataw nasasakit, mamayo siya, gana patauno-uno nabi mga bakas piya pakayan, buwan na ka amin atin na nauusasin sila, sumasaan na lang ta amin sudlay, ataw kang badyo, ataw kang uno namin imang hipang kukan na bumukyaon, at niyas ibansin uno-uno na isang aw bakas mimikit dun ha lang ta hasudlayan, ipanudlay, at inabi sa mga bumukyaon, ha? Inda tahawak tuman siya ng sudlay, puwatawakan uno-uno na pangakain niya, pagubos ang magtimpang ngayon niya. Ini ni alamat cinta usahir, alamat cinta magsisihir in mga biya ini. Bang habiyat to on na kakitaan niyo, biyain biya mga pangayon niya, tanto hain tao yan tao magsisihir. Tao magsisihir. Ini kato niya mga kakasiaran Islam. Ini tubukon sa diyan tamilong taha amin buhok kapit sulay sa uno-uno na amin pakayan sinikaw, min bakas na napapakay, biya na sinang mga badyo, pantalon, ataw uno-uno na amuin napapakay sinano sa iyo namin umaamutun niya pangayon. Bawas ini kato niya, mga kiulungan sin Allah Ta'ala, talabuhu ahyanan li hayawanin bisifatin muayyana. Na waktu sumukat intao yan, ang intao yan magsisiyaw, ang kamuhaman, sumukat siya pataon sa na binatang. Pabubos, hamuin lang ni pangayon na si binatang ini uno na susumbayon, biyaniin dagbos niya, biyaniin wanga niya, biyaniin papatan niya. At niya, kiwan niya doon. Biya na sila nakasawari noon na sila si mga upana niya, bang mga ubadat manok, at inasuway ito lumbos itong manok. Bang kanununa nga ni uno-uno na, nasubay manok itom, atau bang sopa makambing isyukat niya, nasubay itom, atau uno-unawan na amuin kabayaan sin. Uni maksud, liyagbahahu bidikri ismi ghayrillahi alayhi, supaya inya to, sumbayon niya ito hangan, bukun hangan sin Allah Ta'ala. Sumbayon niya, bukun hangan sin Allah Ta'ala, o bilay di bismillah alayhi, atau di misan lang ta sumanggot sin bismillah hapak sumbay. Warubbama laktaka bila min anakin al-amin min al-marid, o natuwas naman sumbayon niya ito, adahin niya o waktu kumawasin na mo indo kapin ng panipahidmat ito pataw na sasakit. Pataw na sasakit. Atawakan niya, aura nabi fi makani kharim. Atawakan namin dulo ito sa ulak pa mga uno na mga dinding, atawakan namin dulo sa namin ng tabang ibadat ng mga bay na sa ulak natin mga piksik-piksikan niya simbuho. Ini ni taong alamat, ini ni tao yan, tao sinilang, tao magsisihir, inamuin katahinang na yan. Ini kaupat na mga kakasiharam Islam, kitabatul walid talasim wa hiya muhtawiyatun kama sayati ala ashkalin wa asmun wa hurufin muqatta'ah wa a'dadin wa rasmin abrad wa kitabun isma'il kawakib. In kitabatul talasim, aming mga ginasaan awan hisulat nila yaon, atau dia sa mga hisulat nila in suratul Fatiha sa baliktad in huruf, baliktad in namingkatan yan tubi mga di mo misang mabasa, di mo misang mabasa hisulat kayo bihan po sa paniliw kayo mo uno-uno na o makting kailanan biya mga alamat, biya mga bituon, atawakan biya mga star biyahan yung sulat ipakita kayo mo yung mga yato dinisan na yung sulat nila kayo biya mga dagbos na biya bumagos na mga syaitan yung kaiwanan, di mo hikasipati na may pagsusulat yaon, di mo mabasa tuhod.
Nini alamat yung tao yan. Akan naon din hamang kewanan, bangka nga kita biya yung mga karindingan, atau kabi mga bakas, na inyan ayaw kamu sumuhan yung magtuloy ang nakala inyan din ang mga bakas atau bakas pa sinaminong piyag hinangan, piyag sisihilan. Ini kaliman niya mga kakasiharan Islam din ang mga alamat niya raf'us sawti bitilawati ayatin min al-Qur'an thumma al-israru wa tamtamahu bi kalami ghairi mafhum wa azaima syirkiyatin la yasma'uha al-marid fayaltamisul amru alaihi. Na ini kaliman yamin bigna na sadya min patanawon niya, pataason niya to din tingog niya sin pagbasa sin ayat din nga Quran nga magsasabihan. Inya to supaya sa dagan pagpangan niya sadya at inin siya bukon sahir at tawatin niya siya bukon pabulo siya to summa bigla na sadya hipuson niya na yung pagbasa niya to iwan magkimit-kimit na sadya hiwal-hiwalon niya din simul niya yung pag-uusbiya hindi mo kapahaman imbisara di mo kapahaman imbisara biya basa niya yung ikaiwanan saan bilang nisin masabot pa siya namin hindi na masabot pa Allah subhanahu wa ta'ala hindi habang basta sadya di karunungan sin tao amuin tiyawa lang niya yun amuin tao nasasakit amuyan ni maksud natin yung laon niya sadya yung tao yaon habang yung natin yung magpakuan sa basa sa Quran sa kalibo kong hayat to at ang mga kiulungan sa Allah Ta'ala hanggang nga sila lang inong tading ng panandas tiyo pa sa Allah Ta'ala sibod na pangaranan niya anak niya, ahnin niya na pagkita-kita niyo rin sabing mga ang ipagkatuhin niyo ang ipagpaubatan niyo kilahan nyo raman na yun yung pagkatao pagkamaan mo sa sinang yung tao mangungubat yan bukun dawa yan nagdarasin ilmu sihir bukun dawa yan nagbawagay iwan sin mga sila singir iwan sin mga jins o makto sa wab inya to di ato manjari amoy niya to yung pagpangubat niya bukun kalam sin Allah Ta'ala iwan sin sunat sin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yung pagpangubat niya ipagpaamigupya niya sa inipagtawal niya amoy na yung mga kajinjinan at inaamo ito at tawakan din hanggang nabagay niya mato inamo inda ako niya ang hipapag atubangon at tawakan niya to sa wabi injin ang syaitan inyang katan ini sila magsilara at inamang isong-isong sila yan mga kiulungan sa Allah Ta'ala kita na to daysab ini kaunon niya ihta'ul mariri ma yusamma hijaban tamimatan syarkiyatan mu'allikuha al-marid وتحتوي مربعات بداخل حروف وأرقام وعجائب وكلام غير مفهوم ويأمره بالحرص التام على عدم فك ذلك الحجاب أو وقت ينتو نمومبات yan bihilan yintaw na sakit yun naman yung tabing kanya biyasin mga pamilya niya to magkawat yung pagtao niya sa mahijaban biya na si Manginong niya biya tamimat na biya mga inyang ampan-ampan at tawakan yung ang pagsulong ang makilipagkuhan ng mga bata-bata yung dalang-dalang yun yung maksubatin niya ang pagtaming sa inya to ang uno na doon nakahaligang itong napansin nasasakit yun ikon haliw niya hatawa halima hatawa ini long tahatel niya meron si mga haway-haway butangan ng mga haway-haway supaya basa ini ni pagbihal protection taming supaya ko di basa sukon sin syaitan supaya di mga malayo ko din na sakit malayo ko din hamubarat aywan din ng sawan karaan sinamain sakit mo yan na inya itong mga kaulungan sinawang ta'ala haram mutalak inyayat to sawabin niya to nagdaraso sinamuin amuin pagsakot po pa Allah subhanahu wa ta'ala ini ginis-ginisan niya okay wanan susulat-sulatan isin mga kahurup-hurupan iwan si mga amin unggol mga numbers din doon yung butangan yung hinipag butang yaw namin nung tabi sinamin hampan-hampan at tawakan namin haway-haway yaw amin iwan di mo mawasa kaya di mo misan wakayong bisar rin wero kapahaman di mo kaya natambang umo ka malayo ka lanang ka Chinese ka umo namin nung ta
imong kitaon ninya tuling nga mga alamat wa ya'muru bil hirsi tam pagubos da akon ni na may dihilan niya imot-imot ayaw mo to din pag-ira pakain ka sunod ka patuloy sunod ka po ayaw mo to din pag-ira na inya to mga kasaharan Islam yang bukit tu alamat cinta usahir iman inya tu gamman magsusumpain sakit magsusumpain lalaon waktu yan bang yan iran na yan na sabtapuan na sabko sa mga manjijilaka na inya tu mga kakasiaran Islam kakahinang sa mga ang sila demikian pa amru mulil marid an ya'tazila an-nas muddatan muayyana aon hindi hamang alamat pa dakon na intaon na sa sakit yaon amoy mag-isa-isa na sadya ayaw siya papapamunmunon di siya papapamunmunon at niya papaglamod-lamuron pa mga ayaw pakahalom simpa inihawan misan halom simpa mayway na inkawayan na iwot-iwot doon na sadyang ko halom simbinit mo ayaw ko manglamod-lamod kanila daapang magtubiyat ko daapon mga hawbi at tupugos na naluway ini mamala na luway halang kabulan ayaw ko to magsuk kanila ayaw ko to imat tumumun kanila yan ha فأبورني في غرفة مظلمة لا يدخلها نور ضياء الشمس دون من habilit pilik yaon tigidlo mayroon misang sumud-suba mayroon misang ilaw ini patingalin niya kapagkuhan siya at inaon tulong niya mga luway niya halam sa ng kapito hangkaw awon mudba aw tiniawon to iddahan niya at inainluway وهو ما يسميه العامة من pagtawag ng amma ay pagtawag ng hajba ina min habyat winhal na yung mga hindi naman kayo na sumunod ng mga kasaakang Islam ang waktu ini kawalon ahyanan yatlubu min al-marin alla yamus samaan limudnatin takunu waliban 40 yawman sumunod na ang waktu sumukat in tauyan pataon na sa sakit ang niwatan niyaon amo hindi bisan para ini paulinon atau akan para sa using tuwig lang ta halukay biya ini kamaunuhan ini sukaton nila mga kapatan at lolo niya ayaw ko to umuling tuwig atau ayaw ko mamayro amayan ding mga alamat atau akan aw an yaba'a fi unuqihi saliban ana ang pinmangidihini waktu butangan pa inamilong tain liog na yaon haliog niya salib at inamin ilang kailangan naminda ko siyaon وهذه علامات تدل على أن الشيطان الجن الذي يخدم الساحر نصرانيا نبيه ini harang habiyat to inha sambil lang tadaakon na atin yamin papagsuluhon na sinamayin ko siyaon na in alamat bihay ni ini ni manunjukin syaitan min jin yamin yaon yamin nagsaservice nagsaserve yamin nagkikid hata usahin niya tao magsaserve alamat itong Nasrani at niya na Christian inamuin Jane amuin niya umikiman kanya amuin natin niya amuin mag-iiman-iman namin tumatawag ng pausahin fa in kana aduwan li nasraniyan amruhu an yaj'al as-saliba munakkasan aw ma'kufan mutafassiran naman kaunan sinabi niya ako si Nasrani at tinurukon Nasrani inamin din syaitan dumayaon na hinamon na hindi asalin ba't inibaliktad at tawakan ini halaman bukong biyayat to baliktad ang yung kakahinang sinamikos alamat sintaon niya bukong siya lang tanasrani in amin syaitan simod kanya ini kasi ang mga kaulungan sin Allah ta'ala i'tahul marira asya'a yudfin fil-ard amuin dingilan niya intaon na sa sakit yaon sin uno-uno na amuin bakas niya main kaya yudfin fil-ard amuin hikubul niya palom sa lupa ang bakas niya tiyatabunan bakas na kikubul halom sa lupa ang niya turihilan niya yung tao ang nasa sakit yan yung sumunod niya yu'tihi ahyanin hakampu niya yu'tihi ahyanan awrakan yahrikuha wa yatabakkaru biha wa huwa magpisab adinilan niya yung tao nasa sakit yan sin una din mga kakatas-katasan pagbubo sa tulong da akong niya hipasunog sunugalong katas niya ang pagbubusetan pa ipahamot kanya inaso ipahamot kanya inaso inyaging hamang alamat sintaw sahir in sumudamit yan ikhbaruhu marid ahyanan bismihi wasmi baladihi wa mushkilatihi al-ubad allati jaa yanshudu hallan laha na waktu baitaan nintaw masasakit yan kamunungan baitaan niya singan niya
iwan singain sinbula niya, iwan sinbaitaan niya sinang problema niya yaon, ang imong nadi na kaubatan, inang sakit niya yaon, at niya in suway ratod amin siya in mamurat, suway ratod amin may mga amin laway rin kanya. Ini kalbutakbuha, kadyaktubu lilmarili nawan afa min alhijab, wa huwa warakatun fiha hurufun muqatta'atun, aw yaktubu hadhihi hurufa fi tarafin min al-khazaf al-abyad, wa ya'muru al-marida bi idabatihi bima'in thumma shurbihi. Ini ang waktu magjatuin ini kato tani mga kakasi aram Islam, ini supaya kay ngatan-natuin ini hati bukun ini kakahinang sinamo India akan sinsara, dia akan sinabi sallallahu alaihi wasallam semua ini hinang hati sinto magsisihir ang mga indaakong ang yaktubong limarid sulatan ni tao na sasakit yaon sinuuno-uno na ginisaning mga inong ta amin supaya nasa pagtaming amin nung tamin hampan-hampan niyaon dahil harun hawara kaharun hakata si sulat sin mga huruf na may bukto-bukto yun yung huruf ni sulat buko natin niya bukon siya na mo insunod-sunod sa bukto-bukto at tiniginis-ginisan ng sulat namin hindi isang nabasa pauso awyak to bahani huruf itaba adawa o maktisab hisulat niya in mga huruf yaon doon ha mga pinggan puti halay puti hisulat din ito ba sabihan pauos bakon niya intaw na sasakit yaon amuin hipapa amin hipapatunaw hipapatunaw sin tubig at hindi maigyat to butangan sin tubig ang sulat na pinggan-pinggan atawa amin pinggan atawa umulay amin puti siya ang susulatan sin mga kahurop-huropan hayan ang parusulat sin tubig hipapatunaw yan tatingalan pagulo siya tumanang pahipapainom niya tuloy ang mga alamat sin tao intaw mamuwat ng tao sahir nagdara sin kasihiran niya undo ng kasaitan-saitanan kanya. Ini kain sumunod niya mga kakasinaarang Islam kalu-kalu ini kahinapusan masabot sin kami ini pangadyosin kita ni at tahadduthu ahyanan ma'a ashkhasin ghayra manzurina fil majlis fayatbaru minhum samaha wal idna bil'aun wa yusarrihu lahum bi anna al-marida ma ata illa wa huwa muhibbun lahum mungkin min qudratihim ila akhirihim. Nanihi ang waktu kakitaan min tao mananawan yan ini magbisara siya pang mga tao askhas sa hawayron doon misang namin nakaatod wayron din misang kakitaan at inanabi ang kahidahon niya magbisara ngayon mandurin niya kimas namin wayron nakalalamod din doon ngayon nakuha niya sindihan na bisara pagubos payatlo min samaha wal idna bil'aun pagubos ini sukatong niya yato sinamuhin mangjari nga pangayo atawa mangayo siya idin amuin bil'aun intamangan siya at ini mangayo siya tawang bunukay nga tamang suyat ko wa yusarrihu lahum bi anna al-marida ma ata illa wa hum muhibbun lahum pagubos biya ibisara na ipahati niya mo at nga pa mga sila diyan ang bisara yun bunatulong na intaw na sasakit ini wala hindi matumari malaing kalin siya yan ang tinamala sa kanyo ang mayan isyon diyan ang bisara at namin din mong pagkakitaan ang mayan ito yung kaya pangayuan niya tawang basa naman at inay sila intaw na sasakit nga uno-uno yung kakahinang niyo at inay sila ini at nga malasa sila kanya mabaya sila at tawagan iniaw na pagka ini nang sisinasab sin baos ni imaksin kahopwan ni ini mga kakasiaran Islam at ini amin dia na nabisarayaw namin di pagkakitaan sin kita niya at ini awon bagay niya awon iwan niya jin long tabiyahan amuhin pagdahon niya magbisara sambi natin niya yung mga tao na sasakit ini hasupaya sa jalong tatin niya mihin sa kumamdam kung umuli at abang sa pamaawon day sa jin yaon laong tasawab sa namin sakit sa sin jin namin syaitan yaon imaaray na hasupaya sa jamadawhat sinamin maksud sa mga minyato na papaiwan nito ng kasasaat papaiwan natin niya at namin nasa kaulian na masa na hasupaya sa amuin in kita man siya at tawakan yung tawang inyong yaon at tawakan sa niwakan
at niya pumusugin namin pangaharap nila habayat to. Na hinihiyaram sin aram Islam mga kiulungan sin Allah Ta'ala baman panihalaw kita niyo sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala ning hamawa ini pinasuway ratong kita niyo mahalli sin mga hawa ini namin hindi mga tiranan sin mga taong magsisihir imasin ko ngan yati nyadi tun amuin long tangari lang yung tao sin alangat sin mga sila ang pangilahan sin ng tao magsisihir atau kan indara ngayon ilmu sinin amayat to murah-murahan kapag magpa atong sin Allah Ta'ala in pangadyan sin kita niyo ini bang obi mga ini hinumulungan bisara sin kami wala imang nga paamuhan yurakuman kamo na imengat magpaamo naman sa pa maobi mga nakawa na to pangadyan marayaw inya to dayong hatopik sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala mamaling kita niyo ini masih dihilan sin Allah Ta'ala long tanubara kapusog amuin masih penting ipapangadisin kita niyo insyaallah ta'ala ni hanik satu amin sumabot kita maniyo tiyo long ta amuin painyo kahukum-hukuman amuin matukaw pa mga tao magsisihir sa ta nasabutan ng kewanan yung mga sila amuin magbulojong-lojong magkikita-kita uning hukuman niya sa mga tao magkakanto na murah-murahan ini tumutub na sa jarito wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam.